Айтамын жол тарттым сізге қарай, әрине әзірлеңіз шайыңызды. Сағындым ауасын ауылдың, иісін бауырдың. Сағындым шыны керек, сағындым иісін бауырдың. Әкеме айтшы, мама дайындасын жылқыларын, шауып қайтайықшы асып дала қырларын. Далада отырып айтатын көп сырларым, себепшісі сіздер бүгін ерте тұрғаным. Тартылып жүр екен турникке әкем салдырған, фотодан көрдім ұзарып тәнім балдырған. Шылдыр шүмек тентегінім, күтіп тұрсыншы алдымнан мені бүгін. Ауылымды сағындым, бауырымды сағындым, елімнің туған жерімнің топырағын сағындым. Әкешімді сағындым, анашымды сағындым, айналайын деген сөзім. Уақыт өткенін сезем, бірақ мұйыма кірмепті. Қалай Ильяс қарт азалайтын жасқа жетті, қалай Шадияс асау тайларды үйретіп жүр. Тіпті жіңішке дауысы жуандап кетіпті. Мама үйге кірейік, жүр сырт аяз, шай әзірлеші мам, сосын да кір жаясың. Әке балта қайда, шай дайын болғанша аға шарып лом мен мұз ояйын. Есік алды мұздаясың, қораға киетін киімі мініме шақ болыпты. Мартының бұзаулары мен аула толыпты. Айтпақшы әке жолшы байыр болаға жолықты, мақтады мені кеше теледидардан көріпті. Мама тамағың сол баяғы тәтті, шыны керек шаршадым қанша күттім осы сәтті. Бесеуміз отырып жоспар құрайық оңашады, ендігі келіммен келемін болашақты. Ауылымды сағындым, бауырымды сағындым, елімнің туған жерімнің топырағын сағындым. Ауылымды сағындым, бауырымды сағындым, елімнің туған жерімнің топырағын сағындым. Әкешімді сағындым,